Ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton kaj feliĉan dimanĉon al ĉiuj. Hodiaŭ mi restas hejme, kompreneble, kaj estas mia tago pri purigado. Do mi purigos la vestaĵojn, la kuirejon, kotopo. Kaj mi volas rakonti al vi mian penson ĉi matenan, nome la graveco de rutino. Do kiam ni restas hejme, la tagoj similas. Kaj do, laŭ mi almenaŭ, laŭ mia sperto, estas tre grave starigi rutinojn por elteni la enuon fakte, ĉar nenio vere okazas, ĉu ne? Kaj jo, ja, tio estas kio mi volas diri, kaj antaŭ ol audigi al vi bonan esperantan muzikon, mi diras al vi duon namasteon al ĉiuj. Kaj ĝis morgaŭ. Rigardas mi sur la pejzaĝo.